وعليكن ورحمة الله وبركاته. Saq bebeng salam niki mauq 10. Saq bejawab salam mauq 20. Saq bacuq bocong biwih ndeq mele jawab salam mauq 70. Lueqan mauq saq ndeq mele bejawab. Manik Allah dalam Al-Qur'an, "من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها." Sai-sai dateng gawe ibadah ojok aku sekali, paling ndeqn siq upan 10 kali lipet. Lamun yaq bebentuk araq rue idap ambu rase aran pahale niki, berarti sekitar 10 keraro pahale. Saq jawab salam mauq 20 keraro pahale. Saq bocong ndeq mele jawab salam, bacuq jelamer ndeq mele penguit, niki mauq 70 keraro dose. Sengaq bebeng maupun bejawab salam niki salah satu bentuk ibadah. Setiap ibadah saq tegawe isiq umat Nabi Muhammad itu ada ajrun, imbalan dari Allah. Ye ampun, lamun dengan luah Islam, berembe-rembe kepasih yaq bebeng salam, ndeq kanggo jawab kene waalaikumsalam. Napi one tejawab, wa alaikan nar. Mudah-mudahan tame nerake. Kembeq kelengeq one te bejawab, kesolah one tebeng, manik Allah, "لكم دينكم ولي دين." Agamen kamu jaq agamen kamu, agamen kaku jaq agamen kaku. Lamun tiaq jawab kene waalaikumsalam, berarti mur campur aduk care beribadah antara satu agama dengan agama yang lain. Untuk lebih barokahnya pengajian Nuzulul Quran di malam saq mangkin, tiang ulangi sekali lagi. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Niniq mamiq, sanak bije, bapak ibu jamaah, laki bini saq tiang muliakan, tiang hormati. Wabil khusus yang sama-sama kita hormati, banggakan, cintai, dan muliakan, Sanakda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Abdul Qadir Jailani. Mudah-mudahan beliau tetap dalam lindungan Allah dan kita semua. Singkatnya, Bapak, Ibu, hadirin hadirat, shaimin shaimat rahimakumullah. Untuk yang kesekian kalinya, dewek tiang mengajak kita semua untuk tidak jemu-jemu memanjatkan Rasa puja-puji syukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, leq mbe dalem kesempatan malem saq mangkin niki, pelungguh tiang polih rauh hadir leq taoq saq suci dait mulie niki. Dalam rangka kita sama-sama mengenang kembali sekaligus memperingati satu historis peristiwa sejarah turunnya yang namanya Al-Quran, yang kita sebut dengan Nuzulul Quran. Alhamdulillah, pelungguh tiang selapuq polih rauh hadir masih dalam keadaan sehat wal afiat. Selawat beserta salam semoga tetap tercurahkan keharibaan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, ndeq terase pelungguh tiang mangkin wah tame teleq malem saq ke-24. Tame teleq 10 terakhir. Sengaq Nabi Muhammad bagi Ramadan niki jari telu. Tanggal 1 sampai tanggal 10 tesebut Syahrur Rahmah, bulan rahmat. Ja'alallahu rahmatan mi'ata juz'in, fa amsaka tis'atan wa tis'ina nafsan wa anzala fil ardi juz'an wahidan. Allah bedoe rahmat araq 100. 99 tadeq leq atas langit. Araq sekeq tepentun juk dunie. Saq sekeq rahmat Allah niki, Bapak, eleq zaman Nabi Adam laeq. Jangke tiupan terompet kiamat salemaq. Kancet pire miliar manusie jorep rahmat Allah saq sekeq. Bait rahmat Allah saq sekeq hatta ndeqman basong, ndeqman bawi, ndeqman selapuq binatang. Binatang leq dunie, binatang dalam laut, saq sekeq rahmat jangke kiamat ndeq niniq bih tebait. Hatta jangke-jangke basong lamun nganak, bani terapet leq julun basong nganak, Bapak? Ndeq bani. Teregeng, tekakoq. Ie meliwat doang leq julun basong nganak. Ie ton mulai galak basong lamun wah nganak. Lamun boyaq kakenan, mun kongkoq anak siq basong to, bawaq lambah lelo seboq. Adeq ndeq tetaon teteleq siq manusie. Entan saq tunah kangen anak siq basong baruq adalah bagian dari satu rahmat Allah. Muq berembe rue saq 99? Muq piran tiaq tebeng lemaq jelo kiamat? Leq jelo kiamat ite ne tesembih rahmat Neneq saq 99. Bemanik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Wal akhiratu khairun laka minal ula." Negeri akhirat ie solahan, ie beloan, ie sempurnean, ie muliean kance dunie. Lamun leq dunie, Bapak, 60-70 taun, innalillah. Lamun tuah berumur 80 taun mangkin, wah seteruk. Mun tuah seteruk, Bapak, elor ndeqn taon teriq. Biwih wah pengot, ime wah cengkreng, nae wah kerong. Apelagi 90 taun, Ibu. Ibu, dengan nine berumur 90 taun, wangkah naraq baun kadun. Wah tepiaq jari azimat. Apelagi 100 taun, wah tepiaq jari barang antik. Nggih, leq dunie araq 60-70. Lemaq leq jelo kiamat, ndeq kene 1000 taun. Ndeq sejute taun taq irup leq jelo kiamat, Ibu. Ndeq semiliar taun, bukan setriliun taun, tetapi abadan abada. Ye kekel sengoneq-ngoneq lemaq leq jelo kiamat. Ye tonaq tesembih 99 rahmat Allah. Nggih. Salah satu eleq 99 rahmat Allah, masing-masing pelungguh tiang yat becunduk, yat bepanggih, yat bedait kance zat Allah lemaq di jelo kiamat. Pire kalin caq bedait kance Neneq, tergantung kerapet kejaoq temangkin eleq bawon dunie. Bemanik Allah Taala, "Man zalladzi yatlubuna fanatlubuhu." Sai-sai boyaq aku, aku yaq boyaq nie. Berembe tetaq boyaq Neneq? Dengan melaksanakan salah satu perintahnya, yaitu menjalankan yang namanya ibadah puasa. Fanatlubuhu, aku yaq boyaq nie, manik Allah. Berembe tetep boyaq isiq Neneq, Bapaq, ketika pelungguh tiang sedang berbuka. Salah satu cara Allah mencari pelungguh tiang, Ibu, kenyeket saq bebuke. Ada kenikmatan tersendiri pelungguh tiang waktu kita berbuka puasa. Dendeq te bebuke siq manok panggang, sate ampet, jangan goreng, bebalung, sekedar daun kelor tekelaq manis, colet sambel munti kembeq maiq meres, Bapaq. Sangkaq tiang to bale, Bu, ndeq kuah repot-repot sikaq bebuke. Ye ndeq kene nyonyahan tiang to bale. Mun ndeq araq kurme telu empat tolang, kupi siepak maeh. Lamun ndeq araq kupi, susu maeh. Mun ndeq araq susu, aiq teh. Mun ndeq araq aiq teh, aiq puteq segelas. Mun ndeq araq aiq puteq, kamu maeh sikaq bebuke. Kanggo bebuke siq nyonyahan, Bapaq? Kanggo siq bebuke siq nyonyahan? Kanggo. Laguq balung umaq taek ndeqman araq. Ani ye kemuraq entat tebeng siq Neneq. Nggih. Karena waktu kita berbuka puasa itu ada kenikmatan tersendiri. Nah, muq entat saq bedait kance Neneq, araq sekali sejelo, araq sekali seminggu, sekali sebulan, sekali setahun, sekali seumur idup. Manik Rasul, Bapaq, satu-satunya kenikmatan yang tidak ada duanya adalah nikmat kita akan bertemu dengan zat Allah. Andai tiaq tetamaq lemaq di dalam surge, wah, 10.000 taun tuah to dalam surge, Bapaq. Dalam 10.000 taun sita senang dalam surga, laguq ndeq muah tepedait sekali-kali kance Neneq, kurang sempurna kenikmatan kita. Dalam kenikmatan 10.000 taun bedait kance Neneq, Ibu, to dalam surge, araq sekalin telangsung bedait kance Neneq, telang langsung kenikmatan yang 10.000 taun. Dengan nikmatnya bertemu dengan zat Allah. Nah, dendeq taq bedait kance Neneq, Bapaq. Sekedar maq liwat leq julun makam Rasulullah. To leq Masjid Nabawi aran to Madinah. Kegaluh Masjid Nabawi araq 75 hektar. Ye kegaluh Masjid Nabawi, Bu, araq 75 hektar. Kelueq teken saq bawaq doang 2.750. Kelueq speaker Masjid Nabawi 30.000. Mun ndeq naq cereq-cereq maraq niki suare. Nu bersih suare speaker Masjid Nabawi. Nggih. Ie sin bengaq leq Lombok. Lamun tiang ngaji jaq cereq suare speaker. Laguq lamun naq kecimol jaq tender dunie. Hei. Jangke entur dunie si suare lamun naq kecimol, jaq Bapak. Lamun te ngaji jaq ones-ones saloq, sawah lengeq-lengeq, ie siq tepespekeran. Muq ketat luar biase. Niki kadang-kadang pelungguh tiang belum mengetahui hakikat pegawean. Lamun nyongkol jaq, tejagaq ketat julu muri. Nggih, tejagaq julu muri lamun yaq nyongkol. Ndeq tebeng liwat. Pire dengan tebilin mati siq inaqn, ndeq tebeng liwat. Pire dengan tebilin siq pesawat, ndeq tebeng liwat. Kembe? Dajal nyeke ngecok. Ape kene Dajal? Dangdut jalanan. Kecimol nyeke ngecok. Ape kene kecimol? Kelalah cikar montor liwat. Lamun yaq kecimol liwat, tejagaq ndeq tebeng liwat. Laguq lamun pengajian taraqang Nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulid Nabi, unin montor bebes-ebes kiri kanan, ndeq naraq bayaq jagaqan. Subhanallah. Nggih. Ah, lemaq lat lamun taraq pengajian mentan niki, jagaq kah beng liwat. Mun liwat suruqn mati mesin montor, Bapak entan. Marentan saq kecimol baruq. Karena ini kita berbicara masalah hukum agama. Kembeq lamun dunie jaq ketat luar biase. Lamun taq ngaji ndaraq lile ndaraq malu nyeken dengan buka Al-Quran, berber montor. Nggih. Jagaq ketat. Engkah be, kenapa? Ndeq taq ini khusyuk ngaji. Berembe-rembe kesolah ndeq taq tebeng pengajian, suare montor bedar-dar kiri kanan. Nah, leq Masjid Nabawi, Bu, kelueq tekan 2750. Speaker 13.000. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Enggak nonit tulik julun makam Rasulullah. Seteging-teging aiq mate tiliq sintung. Nggih. Mbe nini bih begeritik tulik julun makam Rasulullah. Ndeq tonangen te Bapak. Nggih, empat sedoq te. Aiq mate nini tais nyelet. Ate besopoq jari sekeq, eroq, asiq, cemoh, leger, takut, bani, seneng, bahagie, besopoq jari sekeq. Niki baru sekedar makam Rasulullah. Apalagi taq bedait kance Nabi Muhammad. Lebih-lebih kita akan bertemu dengan zat Allah. Nah, niki tanggal 1 sampai tanggal 10 namanya Syahrul Rahmah, bulan rahmat. 11 juk 20 niki tersebut Syahrul Maghfirah. Ape kene Syahrul Maghfirah? Bulan ampunan dosa-dosa hamba. Berembe-rembe kebeleq dose, kelueq dose, Bapak Ibu. Nah, manik Allah, "Man dzalladzi yaghfiruna fanaghfiruhu." Sai-sai endeng ampun, endeng maaf ojok aku, aku yaq ampunang. Sekalipun karrimal, maraq ruen tumpukan gesik ruen dose tiang tampunang. Kal bahri, maraq ruen kowok segare ruen dose timuq tiang tampunang siq Allah Taala. Sengaq napi? Aranen bulan ampunan dosa. Wallah, inni la astaghfirullah fi kulli yaum mi'ata marrah. Demi Allah, manik Rasul. Aku tunas ampun ojok Neneq bilang jelo, paling ndeqn 100 kali. Nabi Muhammad maksum, Ibu. Ape kenen maksum? Ndeq naraq dose. Dakaq meno 100 kali tunas ampun ojok Neneq. Mu pelungguh tiang Bapak pire ton dose te? Ndeq kene pire kilo, pire ton. Nggih. Nah, ie ampun temanikang lueq-lueq istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. ya Rabbi zidni ilman nafi'an wa waffiqni amalan maqbula. Silaq bareng-bareng sekali. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. Wa waffiqni amalan maqbula. Janjin Allah, Ibu, sai-sai endeng ampun ojok aku, aku yaq ampunang. Sengaq salah satu nama Ramadan syahrul maghfirah. Laguq napi manik Rasul, "Raghima anfu rajulin dakhala alaihi Ramadan wa tamma Ramadan qabla an yughfaru lahu fih." Rugi umat kaku. Lacur umat kaku, saq bedait kance bulan Ramadan, jangke tutuq Ramadan lemaq ndeqman tampunang dose, insyaallah taala. Qila, "Ya Rasulullah," nunasang, "Ya Rasul," basen sahabat, "araq kenoh umat yaq ndeq tampunang dose, ya Rasulullah? Aing jaq bulan ampunan, kembeq naraq ndeq tampunang dose?" Araq. Lueq umat kaku saq ndeq tampunang dose, insyaallah taala. Timaq bilang taun bedait kance Ramadan, ndeqman tampunang dose. Sai niki, ya Rasul? Dengan-dengan saq ndeq tampunang dose, salah satunya qati'ir rahim. Dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Niki tidak akan diampuni dosanya, Bapak. Pertame, asyaratu nafarin la yaqbalullahu shalatahum. 10 macem kelompok umat ndeqn teterimaq sembahyang siq Neneq. Anuq mut gaweq doang ibu dake mun ndeqn teterimaq, apelagi mandi gaweq. 10 macem kelompok umat ndeqn yaq teterimaq sembahyang siq Neneq. Salah satu leq antare saq 10, qati'ir rahim, dengan-dengan saq ndeq mele saling kewaq. Dengan-dengan saq putusang tali silaturahim. Araq masih ndeq saling kewaq niki, Bu? Araq. Allahu Akbar, araq. Ibu, Ibu, pertame, lamun dengan ndeq saling kewaq, sembahyang ndeq teterimaq isiq Neneq. Bareng derembe kesolah tame sembahyang, Bapak, timaq maraq ruen langkang gonde kending masujud. Ndeqn teterimaq sembahyang siq Neneq. Saq kedue, dose ndeqn tampunang. Saq ketelu, puase ndeqn teterimaq dengan saq ndeq mari saling kewaq. Saq keempat, sugul tiliq Islam. Salah satu dose saq beleq dengan-dengan saq putusang tali silaturahim, dengan-dengan saq ndeq mele saling, laeq leq zaman Nabi Musa, Bapak. Araq due umat Nabi Musa ndeq saling kewaq. Berembe kemeriq Neneq leq umat Nabi Musa saq ndeq saling kewaq, kacen due baruq, 2 taun ndeq naraq tepentun ujan setitik-titik. Ane ie kemeriq Neneq. Mumangkin umat Nabi Muhammad bilang gubuk dengan ndeq saling kewaq. Sepele masalah. Gare-gare lain mut peleq jari kadus, ndeq saling kewaq. Gara-gara lain mut pilih jari kades, ndeq saling pesilaq. Gara-gara lain mut pilih jari calon anggota dewan sawi, ndeq saling tukaq. Kembeq maq jogang laloq jari manusie. Dengan enak-enak terimaq gaji bilang bulan, ite bongeh telaknat si neneq. Tolong pikirkan, Bapak. Silaturahim kita, kita putuskan. Ndeq tiaq teterimaq ruen ibadah-ibadah. Araq jari kapat ngaji. Jari kapan sembahyang, jari kapan puase. Galang bedah ndeq berugaq basen batur peraye, palang lelah ndaraq upaq ate. Ha. Laeq Ibrahim bin A'zam, Bapak, niki siq kehine dengan saling milik saling kewaq. Ibrahim bin A'zam laeq ye lumbar ngajahang ngaji bentek kitab. Ibrahim bin A'zam ye lampaq ojok timuq. Acong liwat ojok kebat. Beselewanan. Sere ngoneq, sere rapet. Sere ngoneq, sere rapet. Sere ngoneq, sere rapet. Akhir Ibrahim bin A'zam takut. Ndeq ne takut tekakoq, takut ne tekintur jubah ni siq elong basong. Akhir ndimin rapet basong niki, mun keles jubah ni siq Ibrahim bin A'zam. Mun angkat jubahan sekediq, takut laun araq bekintur jubah kance elong basong. Dimin menuntanen Ibrahim bin A'zam, "Napi unin basong niki, Bu?" "Eh, Ibrahim bin A'zam, muk taon diriq kaku ni najis. Najis mughallazah taoq kaku. Najis paling berat. Lamun ndeqman tesertuq nini nyedi. Laguq timaq najis mughallazah, najis paling berat, anu becat tesediq najis kaku. Sekedar besoq siq aiq tanaq malit sekali, aiq bersih enem kali, telang langsung najis kaku, najis mughallazah, anu becat nyedi, becat telang. Laguq lamun aten manusie najis, aten manusie dendem, aten manusie keras, aten manusie sakit, aten manusie ndeq mele saling kewaq, lebih najis seleq acong. Nah, lebih najis seleq acong. Manusie-manusie saq ndeq mele saling kewaq. Mo mangkin jangke 3-4 taun ndeq saling kewaq, sepele masalah, Bapak. Nggih. Saq ndeq kewaq ipar entan araq. Saq ndeq kewaq mentoaq entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaq niki, Bapak? Araq. La ilaha illallah. Coba pikir, Bapak. Mentoaq mendem kewaq. Lamun mande bedoe mentoaq, mbe temade senine? Ibu, mentoaq mendem kewaq, mun mande bedoe mentoaq, mbe temade semame? Anak kenjaq mun kuku komon. Inaq amaq dengan jari kewaq, ndaraq lile jari dengan nine. Nggih? Saq ndeq kewaq semame entan araq. Araq ndeq kewaq semame, Ibu? Araq. Allahu Akbar. Luar biasa. Ibu, to peraye, araq jamaah tiang 3 taun ndeqn kewaq semame. Laguq nganak bilang bulan. Berembe entan noning ke tiang, Bapak. Akhir sopoq waktu ngaji to merde. Hadiran ngaji. Oni, ibu saq ndeq kewaq semame deno niki, Bu. Demit selesai ngaji mo kempuh, Bu. Tilaim side mesaq. Takut demit tempuh siq tiang. Araq napi? Araq napi, Tuan Guru, ketakut keleger keunin. Tetu ndeq kewaq semame? Nggih, tetu. Pire taun, Wak? Wah, 3 taun. Menung anak tetep bilang bulan. Wah, biwih atas doang saq ndeq ngeraos. Ha. Nggih. Saq merase ndeq saling kewaq mangkin Bapak Ibu bareh, demi tinggal sengaji lalo endeng maaf. Lalo besalam. Wah, ndeq ke jelo lemaq lebaran. Ndeq artine ke lebaran. Mangkin. Sai taon mate yang tebareh kelemaq-kelemaq, Bapak. Nggih. Dendeq saq pengkung lalo jari manusie. Neneq saq piaq pelungguh tiang, Bapak. Saq ngepiang pelungguh tiang, Ibu. Berembe-rembe kebeleq dose salaq yan tampunang. Mo pelungguh tiang pade ntan jari manusie, ndeq tamele bebeng maap ojok semeton jari, mele niaq pade atasan nie kaq pangketen kance neneq, ie pun ndeq tampunang dose, insyaallah taala. Saq ketelu, tanggal 21 ojok tanggal 30. Mangkin tanggal pire? 24. Tanggal 21 ojok 30, niki namanya Syahrul Itqun Minan Nar, bulan pembebasan leq api nerake. Saq karing 6 malem waktu sise-sise Ramadan niki, Bapak Ibu, mari kita gunakan kesempatan emas. Saq karing 6 malem, jagaq Ramadan. Kendeq beng nempang Ramadan. Kenapa? Syahrul Itqun Minan Nar, bulan pembebasan untuk kita membebaskan diri dari api neraka. Malik tesebut siq Rasulullah, Ramadan, syahrul ladzi unzila fihil kitab, bulan taoq tepentunang selapuq kitab suci. Leq dalem bulan Ramadan, ndeqne Al-Qur'an doang tepentun dalem bulan Ramadan, Bapak. Semua kitab saq araq saq wajib teyakini niki entun selapuq leq dalem bulan Ramadan. Ie ampun tesebut Ramadan endah Sayyidus Syuhur, datu raje bulan Ramadan. Pertame, Bapak Ibu, nggih, kitab saq tepentun leq dalem bulan Ramadan namanya Suhuf. Suhuf. Mbe tipen teriq suhuf? Ojok Nabiullah Ibrahim. Ape kenen suhuf? Lembaran-lembaran. Nggih, entun ojok Nabi Ibrahim. Begitu juga Al-Qur'an, Bapak. Ndeq maraq ruen Al-Qur'an saq tebace mangkin. Sewah berbentuk buku, ndeq. Leq zaman Rasulullah laeq, Al-Qur'an niki masih betulis leq daun, napi niki, daun kurme siq tetulis. Leq tolang unte ton tetulis, Bapak. Leq kulit-kulit onte, leq batu, ie ton tetulis Al-Qur'an. Lueq malik ayat Al-Qur'an tempuh sahabat. Oh, side ni apal Qur'an seni uiq nentun manik Rasul. Demi nentun malik lemaq tempuh sahabat. Nggih, ni kamu hafal Al-Qur'an julu nu malem nentun. Ah, lueq Al-Qur'an niki di orang-orang sahabat-sahabat Rasulullah ton tapal. Jari ndeqman berbentuk marantan buku mangkin. Ninggal Rasulullah, tegenti isiq Khalifah Abu Bakar memimpin umat. Ndeqman bebentuk Al-Qur'an. Nggih. Selesai Abu Bakar, Sayyidina Umar ngadeg malik jari khalifah, ndeqman berbentuk Al-Qur'an. Nah, eleq Khalifah Utsman bin Affan. Ie bedoe pendapat Khalifah Utsman bin Affan. Oh, nanin tiaq ndeq kuwurun Al-Qur'an ni jaq bahaye eraq. Ndeqman bedoe baris laeq Al-Qur'an, Bapak. Ndeqman bedoe teloq laeq Al-Qur'an, baq pade ruen kance taq, pade ruen kance saq, jim pade ruen kance haq, kho, dal pade ruen kance zal, ro pade ruen kance zai. Nah. Nggih. Oh, nani lamun tan ndeq pebaris, basen Khalifah Utsman. Lamun tan ndeq beng tande baq sekeq uluqang teloq leq bawaq. Taq due uluqang teloq to atas. Saq telu uluqang teloq. Adina tao tebace siq manusie eraq, umat Muhammad saq eraq. Lamun te ndeq kowur Al-Qur'an, lamun te ndeq bukuang Al-Qur'an, jari buku mangkin lemaq matin sahabat-sahabat saq hapal Al-Qur'an. Mbe lemaq pete? Sai lemaq beketuan, wabi mati penghafal-penghafal Qur'an. Kalau begitu, mari kita kumpulkan, basen Khalifah Utsman. Ndeq uah tegaweq siq Rasulullah, tegaweq siq Khalifah Utsman. Setiap saq ndeq uah tegaweq siq Rasulullah, itu namanya bid'ah. Nggih? Itu namanya bid'ah. Laguq bid'ah niki, Bapak, nggih? Bid'ah araq kalen wajib bid'ah, araq kalen haram bid'ah, araq kalen sunat bid'ah. Dendeq pukul rate maraq kaum-kaum Wahabi. Nggih, selapuq mun bid'ah. Maulid Nabi bid'ah. Isra Mi'raj bid'ah. Nuzulul Quran bid'ah. Lamun tetundang paling melak bekaken. Nggih. Kelompok-kelompok Salafi selapuq mun haramang. Zikir leq balen dengan mate bid'ah. Betalkin bid'ah. Niki jangan pukul rata, Bapak Ibu. Nggih. Nah, mbe contoh wajib bid'ah. Leq zaman Rasulullah to Madinah, Bapak, selapuq sahabat saq penter-penter tempuh siq Rasulullah. Oh, Abu Bakar, side ni tom penter, ni gawean. Umar, ni tom ceket, ni gawean. Usman, ni to ahli, ni gawean. Ali, ni to bidang, ni gawean. Semua sahabat diberikan tugas oleh Rasulullah. Muq sekeq-sekeq ndeq naraq tegaji laeq leq Rasulullah. Mangkin pelungguh tiang, Bapak, setiap tiang lalo begawean, paling jolo ketuanan gaji. Pire simaq gaji ikonin? Pire simaq upah? Mun ndeq cocok, Bapak, ndeq milih gawean. Gaji bid'ah, tetapi hukumnya wajib. Nggih. Jadi tidak selamanya bid'ah itu haram. Nah. Soal laeq tiang waktu undang betalkin jok Lombok Timur. Oh, Lombok Timur waktu undang betalkin. Saq mate niki dengan sugih. Weh, jamaah ahli kubur. Demen telembah mayit. Nggih. Demen wah telembah mayit. Nganjeng sopoq dengan bejubah. Bapak Ibu, ndeq kanggo tokol leq bawon kubur, haram, bid'ah. Selapuq nganjeng. Ndeq kanggo tokol leq bawon kubur ni. Selapuq nganjeng, saq ndeq uah lalo ngaji. Tiang jani gemes nganjeng, Bapak. Siwaq Tuan Guru mekiring melinggih, memasek kepatian nie. Nggih, saq ndeq uah lalo ngaji jaq nganjeng. Demen tebaraq kene ndeq kanggo. Becat lalo sadu. Mulai mayit niki tepentun. Pembacaan tahlil dan zikir akan dipimpin oleh, tesebut sopoq Tuan Guru, nganjeng nie malik. Bapak Ibu, ndeq kanggo zikir-zikir leq bawon kubur, haram, bid'ah. Burung tezikirang, Bapak, tetukaq maraq anak koyok. Ah, tukaq maraq acong. Ni naraq zikir, naraq Nabi. Pembacaan talqin dan doa akan dipimpin oleh, tesebut tiang. Sendeqman nganjeng nie bejuduan nganjeng. Bapak Ibu, ndeq kanggo betalkin-talkin leq bawon kubur, peringet-peringet dengan mati, ye niniq dengah sujan ndeq. Dek kuni seduq ke. Pire ratus tiang wah talkin manusie tu peraye, ndeq uah tebalaq, mangkin ndeq kanggo nie. Burung talkin jari, Bapak. Kata-kata takziah sekaligus sambutan atas nama keluarga yang akan disampaikan oleh, tesebut sopoq Tuan Guru, nie nganjeng malik. Bapak Ibu, ndeq kanggo merenget-merenget, ndeq kanggo ngaji leq bawon kubur, haram, bid'ah. Hei, betek-etek seduq ke. Mok demak bae mik niki langsung. Eh, Bapak, mbe jaq tao ngaji ke bagus pekelem? Ye nekene, timaq leq bale, empat leq bani. Mbe tao ngaji ke bagus pekelem? Kembeq lamun dengan yaq betalkin, dengan zikir, dengan yaq betakziah, keluiq unin anak elaq am bebalaq. Lamun saq kecimol jelas-jelas haram, balaq, kembeq ndeq ie membalaq. Bukan ie yang balaq kecimol saq liwat jabuk saduq jari tuan guru. Muk nyonjot toliq. Puas, longgar seduq terus. Mekoleq. Maraq lemaq aru kenyengkek ngupi leq bale kelemaq. Baruq saya kupi ke, Bu. "Assalamualaikum," muni. Sai temui aru laloq. Tedok-tedok kan. Hah, sakancak begejuh wiq tu kuburan no dateng ini. Bejubah kecen telu di bale tiang, Bapak. Dawek Bapak, silaq, silaq, ngiring niki dalem. Bukaan jebak. Dimekah surun tokol. Nunaq sang araq napi? Nggiaq lite ngusul, Tuan Guru. Oh, napi musulah? Mbe dalil ampun bani laloq betalkin? Ape dalil ampun bani laloq zikir leq dengan leq baun kubur? Ape dalil ampun saq bani laloq betakziah leq baun kubur? Syukur saliti Bapak menikene. Tiang masih ngusul Bapak. Napi dalil pelinggih ampun haramang dengan betalkin? Ape dalil ampun haramang dengan betakziah, dengan napi niki zikir? Oh, dalilnya kullu bid'atun dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Setiap bid'ah itu zalim. Setiap zalim itu neraka, sesat. Oh, Bapak, iliq laeq dengah dalil tie tebace. Laguq aku ndeq taon arti, coba artiang. Yo, ndeq kene. Ape arti dalil tie? Kullu bid'atun dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Artinya, setiap bid'ah itu zalim. Setiap zalim itu neraka, sesat. Maaf, Bapak, sambil teparan aran bid'ah. Senugaq sesuatu saq ndeq uah tegaweq siq Rasulullah, ie tegaweq siq umat nani, itu bid'ah hukumnya. Ha. Oh, ape siq meliti jok bale ke Bapak? Mobil. Haram, bid'ah meliti jok bale ke. Kembeq Nabi Muhammad ndeq uah tunggang mobil laeq. Unte doang tunggang Rasulullah. Kembeq ndeq tunggang unte jok bale ke Bapak? Ape mun tegal-tegal tie Bapak? HP laknat, haram, bid'ah tegal HP. Kenapa? Nabi Muhammad ndeq uah leceq HP laeq. Nah, tolong bedakan dasar dan hukum bid'ah. Ie saq ndeq taon laloq perbedaan siq kaum-kaum tau-tau Wahabi, tau Salafi. Ie ndeq taon perbedaan hukum dan dasar bid'ah. Pade atao ndeq hukum dengan dasar, Bapak? Pade atao bede? Dasar dait hukum, pade atao bede? Pade atao bede, Bu? Bede. Dasar negara Republik Indonesia, Pancasila. Hukum negara Republik Indonesia, Undang-Undang Dasar. Apakah sama undang-undang dengan Pancasila? Beda jauh. Begitu juga dasar dan hukum bid'ah. Al bid'atu qismaini. Bid'ah itu terbagi menjadi dua, bid'atul hasanah wa bid'atus sayyi'ah. Bid'ah saq solah, bid'ah saq lenge. Jadi tidak selamanya bid'ah itu haram. Mangkin selapuq mun haramang bid'ah. Ziarah ojok kubur bid'ah haram. Jangke-jangke makam tai naco muni. Subhanallah. Ini terlalu picik di dalam berpikir. Ye ampun perlu arang pengajian maraq niki, Bapak Ibu. Nggih. Ye ampun tenaq bije jari bai baloq saq ngarang pengajian Nuzulul Quran, Isra Mi'raj, Maulid Nabi. Ye tao tenaq bije jarin. Sengaq ndeqn sunat hukum dengan ngaji, Bu. Laguq wajib. Ande-ande naraq pengajian leq Sentung, enggaq ento naraq, to leq Lombok Timur, Ibu. Wajib jamaah Sentung selapuq, leq kanak koceq jangke dengan toaq, yat belok-kelok ojok Lombok Timur. Nggih? Sentung niki nggih. Nah. Ande leq Sentung ndeq naraq pengajian, Ini Lombok Timur ndeq naraq majelis taklim. Enggak, ento naraq dengan alim di Jakarta. Wajib pelungguh tiang selapuq, yan belok-kelok di Jakarta, lalu ngaji, Bapak. Jakarta ndeq naraq, Lombok Timur ndeq naraq, Sintong ndeq naraq. Enggak, ento naraq dengan alim to leq Cina. Sekalipun leq daerah dengan kafir taoq, wajib tetep lalu ngaji. Napi manik Rasul, "Utlubul ilma walau bisin." Tuntut ilmu seno walaupun to Cina taoq. Mogo yo kaling miaq kenjaq ojok Cina. Anu eleq masjid tet mesaq doang taraq nuzulul Quran, jage pajo lelaq merebot bekuih. Mik jangke lapeq tempos. Bahase ruah bih, silaq ibu, dawek bapak, ngiring, eleq masjid tetiring tuan guru. Aro leq bale bih tot endangan pade noh kenen. Subhanallah. Ibu, yat nyesel lemaq lamun tua mati. Sengaq alam kubur niki salah satu nama alam kubur alam penyesalan. Napi uni nyawet malem pertame tame kubur awak, Bapak? Ya jasadi, hazihi manzilatun nadamah. Ye uni nyawe bekuih malem pertame, Bapak. Illa sakalain, kecuali manusie dejim leq tebing side neq dengah uni nyawe bekuih malem pertame tame tanaq awak. Lau sami'al insan, lamun tebing dedengah manusie, dengah uni nyawe bekuih malem pertame, la sa'iqa, yat paleng selapuq. Dengan saq lueq sangu, saq lueq amal, nyesel. Dengan saq kurang amal, nyesel. Apalagi dengan ndeq naraq amal. Lueq amal masih nyesel. Kembeq to dalem kubur tepegitaq araq rue idap ambu rase saran pahale dait dose. Napi uni dengan saq lueq amal? Rabbirji'uni la'alli a'malun shalihat. Ya Allah, petulak kembeq kaji jebon dunie, mane-mane nane semenit, ya Allah. Kembeq, lamun kaq taon meniki kesolah pahale simaq genti entah saq lalo ngaji. Muka dibilang malem, meniaq tarang pengajian to masjid. Lamun kaq taon meni kesolah pahale simaq umpat lalo ngaji. Muka dijaoqan, ndeq kaq lampaq lalo ngaji. Goyo kaling naq jaoq yam kenjaq, anu rapet doang masih lelah betenaq. Rabbirji'uni la'alli a'malun shalihat. Ya Allah, lamun kaq taon meni kesolah simaq genti kepeng sasing besedekah. Muka diloeqan, sedekahang kepeng kelaeq. Ibu, ie menyesel lemaq. Mugoyo kaling saq lueq ie bani. Mangkin make-make mele besedekah, pengajian 2000 sawah loas-loas. Ibu, ibu, ie ketua mangkin, mu jujur-jujur tejawab. Ibu, ande lemaq aru yaq bekeq jok mall. Yaq bekeq jok mall, ibu, laguq araq 100.000 jauq kepeng. Kediq ne atao lueq? Selapuq bejawab, kediq ne atao lueq? No, kediq basen Bapak. 100.000 yaq bekeq jok mall, kediq basen. Ibu, mangkin 100.000 yaq suruq nyugulang, niki sorban kiaq lampaq mangkin. Yaq suruq nyugulang padem 100.000 untuk pembangunan masjid niki, 100.000 lueq atao kediq? Lueq atao kediq? Nah. Kembeq lamun leq masjid 100.000 lueq, eleq mall 100.000 kediq? Ndeqman taon artin Al-Qur'an. Coba muah taon artin Al-Qur'an, Ibu. Mbe-mbe yam taoq tetep 100.000 nilain. Nggih? Nah, ie pun tepentunang suhup pertame ojok Nabi Allah Ibrahim. Deme ninggal Nabi Ibrahim. Engkah bekadu suhup. Wah dateng penuntut niki leq lantang. Mbe ie? Oh, pelinggih. Ndeq maruan menu dateng dulu. Ah, sebaraq je nggih. Ampure Bapak Ibu nggih, karena undangan tiang mangkin leq Ramadan niki araq 117. Jari lemut ndeq isiq due-due semalem jaq ndeq lebih 117. Bareh jam 4 tetutut tiang meritu pejeruk Ampenan. Wibian jam 3 koleq ibu, bapak? 2.30 selesai, jam 3 dateng bale. Teleq-teleq nyonyah wah lep tindoq. Ake dodoq nani periak wah lep. Ya kendeq dodoq ndeq wah bedait, yo neq kelemaq one bapak. Ai neq enak entak dodoq ndeq, ndeq tuis maeh. Wah jam 3.15 wah ni. Mun kecungkar. Oh, ndeq man sang wayut nyaur. Angkaq bit apit puruq-puruq julu maeh. Napi kayun angkaq bit apit kaken-kaken maeh. Ndeq naraq bedoeq napi-napi enggaq doang buah-buahan due bedoeq keni. Ane ye entas sin dituah bae bedait kecenyonya. Nggih. Ninggal Nabi Daud, nah, ninggal Nabi Ibrahim, tepentun aran kitab Taurat. Ojok Nabi Musa. Tanggal pire nentun Al-Qur'an, nah, Taurat, Bapak? Tanggal 6 bulan Ramadan. Jarak sohup ojok Taurat 600 taun. Baruq naraq aran Taurat. Ninggal Nabi Musa, engkah bekadu malik Taurat, Ibu. Kembe, ndeqn cocok menurut perkembangan zaman. Apaq ndeq cocok? Semua hukum yang ada dalam kitab Taurat, terutama hukum menikah. Berembe hukum nikah dalam kitab Taurat, Bapak? Sekeq dengan mame kanggo bedoe senine siu. Nah, kedemen teniki jaq, Bapak. Sekualam kenjaq beloloh bilang malem. Sekeq mame kanggo bedoe senine siu. Kembeqn kanggo? Ndeq naraq dengan mame laeq, Ibu. Mbe lain? Bih temateq isiq Fir'aun. Fir'aun, aku ndiq jari Tuhan laeq, Bapak. Aku ni Tuhan. Iu nin Fir'aun. Muq beripi Fir'aun. Selapuq lain ketuanan ipin, ie pade doang tan tejawab. Lemaq ian lahir, ie kene nepim tie Fir'aun, lemaq ian lahir sopoq dengan mame. Eleq keturunan kaum Bani Israel. Demen beleq lemaq ie yaq tao mateq manusie no. Ie pun takut Fir'aun, Bapak. Piaq undang-undang negara. Setiap rakyat senine betian ngidam harus tejagaq siq sekeq tentara jangke nganak. Begelining, begelusuh tentaren Fir'aun, bilang gobok, bilang dese dasar. Lain boyaq dengan nine senyeken betian ngidam. Ndaraq lolos ke sekeq, Bapak, tedait doang. Berembe tame sebut tian dengan nine. Nggih. Demen nganak, aeq, aeq, aeq. Mame tegecek langsung tobengan. Tepiaq jari lawar. En bijen kepale, bijen camat, bijen bupati, bih temateq. Kurang lebih 30 taun. Ndeq naraq dengan nganak mame, Ibu. Nine kenjang. Maraq keluiq batu kumbung, keluiq dengan nine. Muto taun tidamang Nabi Musa. Eleq baruq tidamang Nabi Musa, inaq ndin bani sugul lawang, telentingang iniq duah. Mujangken bebije. Demen bebije, mame sugul. Napi base ninaq siq Nabi Musa, Bu? Eh, gamaq tati. Mum yaq tetaon mame nane jayam temateq wah siq tentaren Fir'aun. Dait tekateleq temateq anak, araq anakku yaq pilih-ilih mele kokoh. Tepinang peti Nabi Musa, Ibu. Demen wah jari peti, to dalem peti lain tetamaq Nabi Musa. Muq tepilih-ilih tengah malem mele kokoh Nil. Sungai Nil aran to Mesir, Bapak. Muq taoq istanen Fir'aun, eleq sedin kokoh Nil taoq istanen. Seninen Fir'aun aran Siti Asiah, bilang lemaqn bekepuk to eleq kokoh Nil tiring siq 40 dayang-dayang. Kenyeken saq mandiq liwat peti tejauq ilih isiq aiq. Ane ape ruen ti kesolah tejauq isiq aiq. Coba petaeq, tepetaeq leq atas. Tebukaq peti niki siq Siti Asiah, muq bebeaq baru lahir ndeqman petoq poset. Tebukaq peti niki siq Siti Asiah, cemus Nabi Musa ojok Siti Asiah. Begitu dibuka peti oleh Siti Asiah, Nabi Musa memandang Siti Asiah. Siti Asiah memandang Nabi Musa. Akhirnya terjadi pandang bertemu pandang, senyum dibalas senyum. Anu bahaya pandangan pertama itu. Nggih. Pire dengan bejodoh siq lantaran pandangan pertama? Maraq unin Arapik, pandangan pertama awal aku berjumpa. Nggih, bahaya itu pandangan pertama, Bu. Napi base Siti Asiah, meni ketoaq jari dengan nine. Ndeq kuah teleq bebeaq saq meni baru lahir, mule langsung kangen tembus ate saq paling dalem siq tunah kangen. Ni jaq malaekat tepentunaq siq Neneq leq atas langit, jaq piaq jari anak. Akhir mun jauq noliq burung men mandiq. Demen dateng istane, teperiksaq siq Fir'aun, muq mame. Oh, eni badeq ke mate keraq unin Fir'aun. Lalu tebetang batik sine tetepok Nabi Musa. Baru niaq temateq, "Eh, Fir'aun, dait temateq bebeaq tiara anakku mateq," basen Siti Asiah. Ndeq kuah dedait bebeaq saq meni lalu tak tudah kangen. Ni jaq malaekat yaq piaq jari anak angkat. Akhir ngalah Fir'aun. Dipelihara Nabi Musa di keluarga Fir'aun. Begitu besar Nabi Musa, ie kacen perang Fir'aun. Mude kanak ni tonada tenijan. Demen beleq beteken melawan aman. Nggih. Tangkap. Kejar. Serbu. Ie unin Fir'aun perintah anak buah 12.000 tentara. Kejar Nabi Musa, Bapak. Ye tematiq Nabi Musa. Tepimpin siq Fir'aun. Dah paleq mbe jaq pelumbaran. Ye lain pelai tepaleq. Demen dateng sedin pante Nabi Musa mun kejobet. Ya Allah, tolong kaji, kanan musuh, kiri musuh, muri musuh, jolong kai segare, mbe lekaq pelai, ya Allah. Sejarah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Ya ampun, ayat saq pertame kali tepentonang dalam Al-Quran, surat Al-Alaq, araq lime ayat. Kembeq lime ayat pertame kali nentun? Isi pokok Quran saq 13 juz, 114 surat, 6666 ayat, isi pokon araq lime. Muq tao temanikang mace araq lime. Alam saq yat laiq araq lime. Nggih. Salah satu isi Al-Quran yang lima adalah sejarah-sejarah para nabi dan rasul terdahulu. Napi manik Allah, "Idrib bi asaka," empuk kenaiq laut isiq tunjang, Musa. Mon nempuk kenaiq laut niki siq tunjang Nabi Musa. Ndeqne petunjang sambung jauq niki sing ngempuk, nggih. Ha, laguq cume pade kayuq. Pade kayuq kance tunjang Nabi Musa, Bapak. Nggih, tunjang Nabi Musa, tunjang Nabi Su'aib, tunjang Nabi Sulaiman, tunjang Nabi Muhammad. Ini namanya kayu kokah, niki pun kayu kokah. Ape kelebihan? Bareh ceritaan julu. Nggih, demen nempuk kenaiq laut siq tunjang, muq belah jari due laut niki, Bapak. Jalan tol jari terus. Aspal, ie langan pelai Nabi Musa. Demen dateng sedi, Fir'aun kance 12.000 tentara masih leq tengaq. Empuk kan karing sekali manik Allah, demen empuk muq besopoq aiq niki jari sekeq tejepit Fir'aun kance 12.000 tentara. Mate Fir'aun kance 12.000 tentara. Diangkat Nabi Musa menjadi nabi dan rasul. Tepentunang kitab Taurat. Dalam kitab Taurat, hukum merariq sekeq mame kanggo beri senine siu. Sengaq ndeq naraq dengan ma. Ninggal Nabi Musa, kah bekadu Taurat, tepetun malik kitab Zabur ojok Nabi Daud. Tanggal pire nentun Zabur? Tanggal 8 bulan Ramadan. Jarak Taurat ojok Zabur 1100 taun. Pire jari, Bapak? Baruq suhuf ojok Taurat 600 taun. Mangkin Taurat ojok Zabur 900 taun, pire jari? 900 taun baruq naraq aran Zabur. Ninggal Nabi Daud, kah bekadu Zabur, tepentun kitab yang keempat namanya Injil. Tanggal pire nentun Injil? Tanggal 12 bulan Ramadan. Nggih. Jarak Zabur ojok Injil 800 taun. Pire jari? 2.600 taun baruq naraq aran Injil. Ninggal Nabi Isa, kah bekadu Injil malik. Kenapa? Tidak relevan, tidak cocok, tidak sesuai menurut perkembangan zaman manusia. Apa ndeq cocok? Terutama hukum nikah malik. Beda hukum nikah eleq Taurat ojok Injil, ojok Zabur. Lamun leq Injil, berembe hukum dengan nikah? Sekeq mame, sekeq nine. Sekeq mame, sekeq nine. Ndeq kanggo nganyam due, apalagi telu, lebih-lebih empat, haram. Ndeq kanggo nganyam due. Apa sebab? Ye kurangan dengan nine laeq di zaman Nabi Isa. Nah, ye teturut siq dengan Kristen. Ndaraq bedoe senine due dengan Kristen, Bapak. Ye unin dalam kitab Injil. Demen ninggal Nabi Isa, kah bekadu Injil. Meno kembeq masih tetegar siq dengan Kristen? Bukan Injil yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Isa, Injil saq mangkin. Injil saq wah tepentun ojok Nabi Isa sudah diangkat oleh Allah dengan Nabi Isa sendiri. Nggih. Sengaq Injil saq leq dengan Kristen niki mangkin wah lueq campur tangan manusia. Mbe ayat saq ndin kanggoq keras-keras, mengketeh, Bapak. Ndin kanggoq, wan. Mbe ayat saq kurang unin paran sini, mun romboq angediq. Ye ampun Injil dua versi. Ada Injil Perjanjian Baru, tetegel siq Kristen Protestan aran. Injil Perjanjian Lama, tetegel siq Kristen Katolik aran. Lamun taq pikir secara akal, Bapak, apa mungkin satu agama dua kitab sucinya? Tidak mungkin. Ye ampun lueq pendeta-pendeta dengan Kristen, baik eleq TV, koran, radio, YouTube tedengah berita. Berapa ribu pendeta-pendetanya orang Kristen begitu memperdalam ilmu Injil, langsung memeluk agama Islam. Setelah mengetahui keabsahan, kesalahan dari kitab Injil. Kah bekadu Injil, tepentun Al-Quran. Al-Quran entun tanggal 17 bulan Ramadan. Jarak Al-Quran ojok Injil 671 taun. Pire jari? Pire jari? 2.600, teromboq 671. 3.271 taun, Pak. Ie kengoneq dunie antih petunjuk irup manusie 3.171 taun. Jarak Al-Quran ojok Injil 671 taun. Ie kengoneq ndeq naraq nabi. Ie kengoneq ndeq naraq rasul. Ie kengoneq ndeq naraq dengan alim. Ie kengoneq ndeq naraq ulama tuan guru. Ie kengoneq ndeq naraq petunjuk irup manusie. Ie kengoneq ndeq naraq pedoman hidup manusia. Sehingga kehidupan manusia sebelum Al-Quran diturunkan oleh Allah tersebut zaman jahiliyah. Nggih. Kenapa disebut zaman jahiliyah? Papuq merariq kance bai, amaq merariq kance anak, kakaq merariq kance ariq. Wajar. Paut, cocok, pantes maraq ruen pegawean bawi baso manusie. Kenapa? Belum ada petunjuk hidup. Belum ada pedoman hidup. Nggih. Coba bayangkan, Bapak, Ibu, dendeq naq jangke 671 taun. Coba dadar jamaah Sentong mangkin araq 30 taun, coba engkah ngaji. Apalagi naq jangke 600 taun. Coba dadar jamaah Sentong araq 30 taun, engkah araqang Nuzulul Quran. Engkah araqang Maulid Nabi, Isra Mi'raj, dendeq undang tuan guru, dendeq boyaq ustaz, dendeq boyaq dengan alim, 30 taun. Bilang-bilang sedin rorong totaq betabeq eleq kanak-kanak saq gawe zine. Wengkah ngaraq lile malu ne gawe zine kanak. 13 taun cobaq diriq ngaji. Anuq mangkin pengajian bilang lembuq lembaq, tuan guru bilang loq gubuk, nuzulul Qur'an, Isra Mi'raj, Maulid Nabi bilang taun, daka meno lueq dengan nine ndeqman betikah wantaq betian. Ndeqman merariq wantaq nganak, tetu atao ndeq? Baru naraq 4 bulan betikah jebol nganak. Kalah-kalah bawi baso. Apelagi tande naraq tepentuq anget Al-Qur'an. Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an, balik Allah. Dalam bulan Ramadan, Allah menurunkan yang namanya Al-Qur'an. Ya jadi napi Al-Qur'an? Sebagai pedoman hidup. Bersama bumikan Al-Qur'an dalam setiap langkah kehidupan manusia. Dari eleq A sampai Z niki sudah ada pedoman hidup pelungguh tiang di dalam Al-Qur'an. Bulan Ramadan, ye tetep pentungan Al-Qur'an, ya jari napi? Hudan linnas. Bukan hudan lil mukminin, petunjuk untuk orang Islam, tidak, tetapi hudan linnas sebagai petunjuk manusia. Kenapa manusia butuh petunjuk hidup? Karena pelungguh tiang, Bapak, Ibu, ndeq sekeq alam taoq taq irup, araq lime alam yaq lain. Ye ampun, ayat saq pertame kali tepentunang siq Neneq araq lime. Kembe? Sengaq saq yaq lain irup niki araq lime alam. Alam pertame alam malakut, alam kedue alam rahim, alam ketelu alam dunie, alam keempat alam barzah, alam kelime alam akhirat. Nggih. Ha. Demit metu leq dalem tian inaq, Ibu. Ibu. Demit tame leq dalem tian inaq, teperinget siq Neneq. Demit tame leq dunie, teperinget siq Neneq. Demit tame dalem kubur, teperinget siq Neneq. Demit dateng alam akhirat, teperinget. Ie kembe teperinget leq dalem tian inaq, Ibu, adeq ndeq lupaq. Wa aufu bil ahdi, innal ahda kana mas'ula, manik Allah. Tepati unin saq bejanji tie. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji? Allah. Mbe te bejanji? Dalem tian inaq. Piran te bejanji? Nike saq berumur 4 bulan. Ape unin bejanji? Demit berumur 4 bulan, Bapak, tekoloq anget siq Neneq paling julun mate. Paling julun senggitan dalem tian inaq mate. Ie ampun lemaq lamun mate, Bapak, paling julun loas mate. Napi manik Allah? He manusie, ye kebeng singgaq due mate. Muq sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Onin tebejawab langsung, Bapak. Onin saq bejawab niki tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an. Adeq kembe? Adeq te ndeq lupaq iniq janjin. He manusie, ye kebeng singgaq due mate. Sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Langsung bejawab. Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap yaq singgaq mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie. Tetapi begitu lahir ke dunia, lueq jari munapik manusie, ndeq cocok unin saq bejanji leq dalem tian inaq dengan kenyataan leq bawon dunie. Demit dateng leq bawon dunie, teperinget siq Neneq, Ibu, adeq kembe? Adeq te ndeq rugi irup jari manusie. Napi manik Allah? Wal asri, innal insana lafi khusrin. Demi waktu, demi masa, mule tui jati manusie itu benar-benar berada dalam kerugian. Kembe terugi? Ape siq terugi? Pertame, umur umat Nabi Muhammad tebeng konteq-konteq. Rate-rate to tepataq pelungguh tiang, Bapak, 60-70 taun, innalillah. Umur saq 70 taun, lueq angut sedaq-edaq. Ie ampun rugi irup jari manusie. Sendeq man dateng dalem kubur, teperinget siq Neneq, adeq kembe? Adeq ndeq nyesel. Sendeq man dait alam akhirat, teperinget siq Neneq, adeq kembe? Adeq ndeq merotes. Nah, dari petunjuk hidup manusia, eleq A sampai Z. Napi Napi-napi yang boyaq dalam Al-Quran, Bapak, wah araq. Ie pun satu-satunya mukjizat yang paling besar bagi Nabi Muhammad adalah Al-Qur'an. Pire pulu mukjizat Rasulullah. Nggih. Lamun lampaq Nabi Muhammad, ie tepayung sokep. Niki mukjizat. Lamun lampaq Nabi Muhammad, dunie sendeqman lengkaq, tepekeset siq Neneq. Dunie sewel lengkaq, tepekenyeng siq Neneq. Niki mukjizat. Taun pelueq makanan, serangsang nasi, bau tedaran siq 300 sahabat. Mukjizat. Taun sugulang aiq leq celah-celah jarinya, mukjizat. Taun belah bulan, mukjizat. Lueq mukjizat, saq paling beleq adalah Al-Qur'an. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun," manik Allah. Aku pentun Al-Qur'an, muq aku yaq jagaq keaslian daripada Al-Qur'an. Nggih. Lamun kitab-kitab saq baruq, Bapak, tao terobah, tao teromboq, tao tekurangi. Laguq lamun Al-Qur'an, dendeq yaq kurangi. Salaq tao sebut hurup doang tedait tete, bede artin. Salaq tao sebut hurup. Bawot mun bace tebel. Nggih, bawot mun bace dalem, dalem mun bace dawot. Ambil contoh, qaf dait kaf. Ini contoh. Salaq tao sebut hurup doang, salaq arti. Kaf dait qaf. Lamun kaf, ye dawotan, Ibu. Lamun qaf, daleman. Dendeq ampah sangkan tao bace Quran. Lamun bace Quran, Ibu, sembahyang. Ambil contoh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, qul, qa, qai, qu, kak. Ie daleman, Ibu. Qul, lonin, tengah. Ndeq kanggo kene kul. Lamun kul berarti kaf, bawotan. Daleman sekediq qul, lonin, tengah. To baco, teton sugul, qaf. Qul. Apa artinya qul? Huwallahu ahad. Baraq Muhammad, Neneq nu araq sekeq. Laguq mangkin bawot taon sebutan. Kaf mun kadu. Kul huwallahu ahad. Kaken jangke bih Neneq nu sekeq. Nah, qul, katakan. Kul, makanlah. Mu ape lagi tiaq robah? Mu mangkin, Bapak Ibu, araq sopoq ulama dengan Bime. Nggih, tesebut kiai to Bime. Lamun basen pelungguh tiang Lombok, tuan guru ni tesebut. Muq tepiaq jari dosen malik, eleq IAIN niki Mataram tepiaq jari dosen. Alim luar biase, Bapak. Demen lalo Yogyakarta, muq jari dengan sugih, jari dengan pentar umparan diri, muq engkah mele jari dosen, engkah mele jari dengan Islam, langsung wade Islam, berobah jari pendete. Aran Saifuddin Ibrahim. Nggih. Muq mangkin mele sedaq 300 ayat Al-Qur'an. Lamun ndeqman sedaqan, lamun ndeqman keteh 300 ayat Al-Qur'an, ndeqman yaq engkah hine dengan Islam. Muhammad itu pelecehan seksual. Ye unin elaqan Saifuddin Ibrahim. Entan naq wade Nabi Muhammad macem. Nggih. Dengan mame saq ganas, kanak-kanak kocek masih mun lawanan merariq, takut kene napi niki kenjuruan siq sahabat, rakus jari Nabi. Ye unin wade Nabi Muhammad, pelecehan seksual. Al-Qur'an itu salah, 300 ayat harus teketeh. Jari penteran nie kance Neneq Saifuddin Ibrahim. Ye tetu Menteri Agame, am kembe salah Menteri Agame saq pepandaq baso ngolo kance dengan ngebang. Kembe siq tengil dengah dengan ngebang unin Saifuddin Ibrahim. Andeqne aku tepiaq jari Menteri Agame unin elaqan Saifuddin Ibrahim. Elaqan unin tesiraq. Andeqne aku tepiaq jari Menteri Agame, sekeq-sekeq rakyat Indonesia ndeq naraq yaq kebeng lalo juk Mekah. Baik gawe haji maupun umroh, ndeq naraq yaq kebeng sekeq-sekeq. Kembe, lamun te lalo juk Mekah, berarti nyeke lalo pesugih dengan Arab. Itu bongeh boyaq kepeng 30, 40 jute siq te lalo juk Mekah, muni dengan Arab enak-enak terima kepeng. Iye unin anak elaqan. Lamun mule bekawin ninaqan Saifuddin Ibrahim, Adeq dengah oning kan. Si milik belet tiang Bapak. Nggih, apalagi mangkin araq YouTuber. Nggih. Macam aran YouTuber dateng boyaq tiang. Araq Jazbah TV, ada Hubbul Waton TV, ada Beguru Ngaji, ada Syiar NTB, ada Media Syiar Dakwah Lombok, ada Alfitri TV. Yang ke luar negeri, lain suara niki Bapak. Apalagi siaran langsung mangkin. Toh Amerika lain. Jepang. Adeq dengah oneq si Saifuddin Ibrahim. Lamun mule bekawin inaqan Saifuddin Ibrahim. Ndin bani, ndin semel yaq wade Al-Quran. Laguq mule tetu dati, ndin bekawin inaqan Saifuddin Ibrahim. Ye ruen dajal dunie. Niki dajal niki Saifuddin Ibrahim. Saq milin sedaq Al-Quran. Saq mbe teparan aran Al-Quran? Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri madafatain mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Ibu, sai-sai taon arti saq baruq, yaq ente dait kelebet gawe ibadah. Sai-sai taon kerti Al-Quran huwa lafzul Arabiyyu munazzalu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam litadabburi wa tazakuri madafatain mutawatiran mabdu'un bi suratil Fatihah maftuhun bi suratin Nas. Yaq tekicang si Neneq enem kemuliaan. Leq dunie yaq ndait, dalem kubur yaq terimaq, apalagi lemaq leq akhirat, lamun tetaon kene saq baruq. Napi kenen Al-Quran? Araq pire huruf Al-Quran? Araq enem. Alif, lam, qaf, ra, alif, nun. Sai-sai taon arti saq enem, Bapak, leq dunie yaq tekican tenang irup, bahagie irup leq dunie. Dalem kubur, yarfa'illahu azabal qabri, akan dibebaskan siksa kubur oleh Allah. Lemaq leq jelo kiamat, kullun nas juya'un, manik Rasul, selapuq manusie yaq bedak lapah melet ngenem kembe, yaq tepejan si Neneq lemaq. Yaq tepenganjeng leq padang mahsyar 40 taun. La ya'kulun wa la yasrabun, 40 taun ndeq araq dengan tebeng mangan, tebeng ngenem. Laguq lamun taon artin Al-Quran, alif, lam, qaf, ra, alif, nun, ndeq tekican bedak melet ngenem. Yaq tetamaq di dalem surge bersama Rasulullah dalam satu majelis, Bapak. Enam kemuliaan akan diberikan oleh Allah dengan saq taon kenen alif, lam, qaf, ra, alif, nun. Apa itu alif, lam, qaf, ra, alif, nun? Wah, jam 11 lebih, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain kali, lain kesempatan, dan insya Allah mungkin besok pada bulan Syawal ada acara kegiatan halal bihalal niki leq pondok pesantren nggih. Nah, selawatan niki, tetep hadir lemaq niki, tersambung Bapak Ibu nggih. Periakan si jamaah tiang tulantang kejauh yaq lain mangkin, mungkin sekedar niki, mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya napi saq tiang katur, lamun atur tiang leq baruq leq awal sampai akhir, lamun ada hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, yaq tiang tunas maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.